Von eigenen Stücken, aber auch von Stücken, die ihr kennt. Es wäre denn auch schön, die ihr kennt, machen wir dann zusammen. Und das nächste Stück wäre so ein Stück, vielleicht machen wir das jetzt wirklich uns alle mal zusammen. Nimm mich so, wie ich bin, einfach so, wie ich bin. Ich weiß genau, dass ich Fehler hab, doch anders kann ich nicht sein. Nimm mich so, wie ich bin, einfach so, wie ich bin. Ich weiß genau, dass ich Fehler hab, doch anders kann ich nicht sein. Ich bin ganz bekloppt, aber herzig und rau, und wenn ich betrunken dazu. Die Brühe dafür, die steck ich schon weg. Ich bin halt der große Jung. Nimm mich so, wie ich bin, einfach so, wie ich bin. Ich weiß genau, dass ich Fehler hab, doch anders kann ich nicht sein. Nimm mich so, wie ich bin, einfach so, wie ich bin. Ich weiß genau, dass ich Fehler hab, doch anders kann ich nicht sein. Ich lach, spring, hüpfe us der Botz. Ich soll net mit Courage. Schrei mir Zicke, nä, die mach ich nit. Denn sag ich, der ganz am Arsch. Nimm mich so, wie ich bin, einfach so, wie ich bin. Ich weiß genau, dass ich Fehler hab, doch anders kann ich nicht sein. Nimm mich so, wie ich bin, einfach so, wie ich bin. Ich weiß genau, dass ich Fehler hab, doch anders kann ich nicht sein. Nimm mich so, wie ich bin, einfach so, wie ich bin. Ich weiß genau, dass ich Fehler hab, doch anders kann ich nicht sein. Nimm mich so, wie ich bin, einfach so, wie ich bin. Ich weiß genau, dass ich Fehler hab, doch anders kann ich nicht sein. Doch anders kann ich nicht sein. Anders kann ich nicht sein. Nimmt uns so, wie wir sind. Recht herzlichen Dank. Dankeschön. Zwei Auge, schwarz und schön, machen mich verrückt. Du bist für mich das größte Glück. Seit du mich bist, hätt ich nie gedacht. Ich halte sie ganz, ganz fest und fest. Zwei Auge, schwarz und schön, machen mich verrückt. Du bist für mich das größte Glück. Einmal die Welt, einmal nur mit dir. Schön vom Himmel und ja, das wünsche ich dir. Einmal die Welt, mit dir nur ganz allein. Das muss so schön an dem Herzen so schön. Schau dir aus, seit du hörst mich hin. Du bist für mich der allerschönste Stern. Schau dir aus, seit du hörst mich hin. Du bist für mich der allerschönste Stern. Nacht, jammer durch die Nacht. Ich halt dich ganz fest bis in die Nacht. Zwei Auge, schwarz und schön, machen mich verrückt. Du bist für mich das größte Glück. Einmal im Levve, einmal nur mit dir. Stään vum Himmel rolle, jo, dat wünsch ich dir. Einmal im Levve, mit dir nur ganz allein. Lass uns durch Kölle, Hand in Hand un durch de Rhing. Strahle ding Auge, selten du lässt mich gähn. Du bist für mich der allerschönste Stään. Strahle ding Auge, selten du lässt mich gähn. Du bist für mich der allerschönste Stään. Ich sage dir, dass ich dich mag. Für mich ist heut der allerschönste Tag. Einmal im Levve, einmal nur mit dir. Stään vum Himmel rolle, jo, dat wünsch ich dir. Einmal im Levve, mit dir nur ganz allein. Lass uns durch Kölle, Hand in Hand un durch de Rhing. Strahle ding Auge, selten du lässt mich gähn. Du bist für mich der allerschönste Stään. Strahle ding Auge, selten du lässt mich gähn. Du bist für mich der allerschönste Stään. Du bist für mich der allerschönste Stään. Du bist für mich der allerschönste Stään. Vielen Dank. Einmal im Levve. Dankeschön. So, die nächste Nummer sag ich jo nit an, weil sowas von bekannt, sowas von eine Hymne geworden. Und deswegen spar ich mir jetzt die Ansage. Hey, Kölle, du, ming Stadt am Rhing, hey, wo ich groß gewode ben. Du bes en Stadt met Hätz un Siel. Hey, Kölle, du bes e Geföhl. Ich han die Städtelevve gesinn, ich wor e Jung vun Jung un Welt. Se sin op ehre Aat god un schön, doch wann ich ehrlich ben, dat trifft mich nix hin. Ich bruch minge Zoff, minge Strump un die Hüscher vum alde Maaz. Ich bruch der FC un die Milche un die gode, echte kölsche Aat. Hey, Kölle, du, ming Stadt am Rhing, hey, wo ich groß gewode ben. Du bes en Stadt met Hätz un Siel. Hey, Kölle, du bes e Geföhl. Hey, Kölle, du, ming Stadt am Rhing, hey, wo ich groß gewode ben. Du bes en Stadt met Hätz un Siel. Hey, Kölle, du bes e Geföhl. Was mein Leben zeigt, se han mich widder opgestallt. Die Zigg, die mer doch för die nit han, hügg häs de Ecke, die sin grau un kahl. Die Welt vun Gewalt un Verfassung, doch eines, dat es gewess. Der Radio vun hügg un dat Geföhl, die gode aal Zigg vun morge es. Hey, Kölle, du, ming Stadt am Rhing, hey, wo ich groß gewode ben. Du bes en Stadt met Hätz un Siel. Hey, Kölle, du bes e Geföhl. Hey, Kölle, du, ming Stadt am Rhing, hey, wo ich groß gewode ben. Du bes en Stadt met Hätz un Siel. Hey, Kölle, du bes e Geföhl. Ich blieve hee, wat och passeet, wo ich die Lück verstonn, wo ich verstande nit. Hey, hey, hey. Dankeschön. So, das nächste Stück ist in unserer Feder entstanden und heißt einfach, Kann dat dann sin? Wie gesagt, hört mal zu. Kann dat dann? Denk ich do dran zoröck, do kritt ming Hätz op Jupp, wat alles wär, wör ich jetz doch vergesse. Häs do ene Augebleck paar Wöödcher för mich Zigg? Ich mein, mir sollte einfach drüvver schwade. Ich weiß, dat fällt mir schwer. Ich nemme mir Zigg doför, dat kann et doch nit ungelese sin. Kann dat dann sin, dat do mich nit gemäht häs? Kann dat dann sin, dat ich dat en mir spür? Kann dat dann sin, dat die Zigg met uns vörbei es? Ich frog mich nor, wiesu un woför. Kann dat dann sin, dat alles, wat schön wor, mir han geträump die ganze lange Johr? Ich frog mich nor, dat mein ich wirklich ehrlich, villeich künns do för dich selvs üvverlogge. Zesamme glöcklich sin, dat soll uns wichtig sin. Nit nor sich selvs, och jedem. E bessche Fründlichkeit, e bessche Hätzlichkeit, e bessche Mensch vun vör zo beginne. Häs do ene Augebleck, do wör ich och för Zigg. Ich mein, mir sollte einfach drüvver schwade. Ich weiß, dat fällt mir schwer. Ich nemme mir Zigg doför, dat kann et doch nit ungelese sin. Kann dat dann sin, dat do mich nit gemäht häs? Kann dat dann sin, dat ich dat en mir spür? Kann dat dann sin, dat die Zigg met uns vörbei es? Ich frog mich nor, wiesu un woför. Kann dat dann sin, dat alles, wat schön wor, mir han geträump die ganze lange Johr? Ich mag dich noch, dat mein ich wirklich ehrlich. Villeich denks do för dich ens drüvver noh. Kann dat dann sin, dat do mich nit gään häs? Kann dat dann sin, dat ich dat en mir spür? Kann dat dann sin, dat die Zigg met uns vörbei es? Ich frog mich nor, wiesu un woför. Kann dat dann sin, dat alles, wat schön wor, mir han geträump die ganze lange Johr? Ich mag dich noch, dat mein ich wirklich ehrlich. Villeich denks do för dich ens drüvver noh. Stund för dich ens Urlaub. Villeich dänks do för dich ens drüvver noh. Dankeschön. Vielen Dank. Ich bin jetzt an meinem Arbeitsplatz. Lass weitermachen. Jetz han mer e Instrument metgebraht, wat eigentlich in jede Veranstaltung, in jede karnevalistische Veranstaltung, in jede Saal, op jede Stroß. Ich sage et jo nit anders, näm ich jetz schon irgendwo höre. Irgendwo höre. Jedes Johr em Winter, wann et widder schneit, kütt der Fastelovend un mir sin all bereit. All die kölsche Jecke sin op der Stroß, selvs der kleinste Panz, dä weiß, jetz geiht et widder loss. Denn wann dat Holz steiht, do steiht alles parat un mer trecke durch de Stadt un jeder hät gesaht: Kölle Alaaf, Alaaf, Kölle Alaaf. Denn wann dat Holz steiht, do steiht alles parat un mer trecke durch de Stadt un jeder hät gesaht: Kölle Alaaf, Alaaf, Kölle Alaaf. Jo, am Ende es dat Spillche loss, denn dann weed avgemaht, jo, brennt doch Goss. De Oma geiht nohm Mann, setz et letzte Stöck, denn der Fastelovend es för sie et größte Glöck. Denn wann dat Holz steiht, do steiht alles parat un mer trecke durch de Stadt un jeder hät gesaht: Kölle Alaaf, Alaaf, Kölle Alaaf. Denn wann dat Holz steiht, do steiht alles parat un mer trecke durch de Stadt un jeder hät gesaht: Kölle Alaaf, Alaaf, Kölle Alaaf. Jo, fott es et. Vielen Dank. Wunderschön, ja. So, jetzt nochmal eine Hymne mit euch zusammen. Ich denke mir, da brauchen wir euch im Background und ich sag se och jo nit aan. Es en Hymne un en Höhner. Mer fange ens ganz hoch aan, ne? Bin der Pappnas gebore, dort dom en der Täsch, han mer uns geschwore, mir gonn unse Wäg. Alles, wat mer krige künne, nemme mer och met, weil et jede Augebleck nor eimol gitt. Viva Colonia! Wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott und haben wir immer Lust. Dat es prima. Viva Colonia! Wir lieben das Leben. Leckersche Kuh. Ach su, su heiß et hee. Alaaf vun Rusemondag. Hallo, Sie sin, mir sin Multikulti, mir sin multikulturell. Mir sin en jeder Hinsicht aktuell. Och finanziell, ne, oder? Jetz sin mer dobei. Dat es prima. Viva Colonia, mir lieben unser Städtche, mir lieben uns die Leit, mir glauben an den lieben Gott, also immer gut, do sin mer dobei. Dat es prima. Viva Colonia, mir lieben unser Städtche, mir lieben uns die Leit, mir glauben an den lieben Gott, also immer gut. Un Läve fütt nit wohne, ze schnell vergeiht die Zigg. LMA, der lebende Augenblick. Un dä es genau jetz. Do sin mer dobei. Dat es prima. Viva Colonia, wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott und haben noch immer Durst. Dat es prima. Viva Colonia, wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott und haben noch immer Durst. Do sin mer dobei. Dat es prima. Viva Colonia, wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott un mir maache jetz Schluss. Recht hätzlichen Dank! Dat wor et Schmölzche Kürchberg. Ich hoffe, et hät e bessche Spass gemaht. Nein? Hat kein Spaß gemacht. Du glaubst doch wohl nicht, dass du hier so wegkommst. Nee. Ja, wir sind noch da. Oder hast du Wachträume? Noch nicht. Noch nicht, das ist gut. Irgendwie, mach mich mal leiser. Irgendwie falsch ist das. So, hat euch das gefallen bisher? Das kenne ich aber anders. Ich muss mal gerade im Stadtplan gucken. Bin ich hier in Düsseldorf oder bin ich hier in Mauenheim? Hat euch das gefallen? Ah, so gefällt mir das. Ist noch steigerungsfähig, aber es ist ja noch früh am Nachmittag. Sie werden auf jeden Fall noch machen. Ich stelle sie euch gerade vor. Die Gruppe Kölschband. Ich fange hinge an. Am Schlagzeug Sven Warne. Der Mann an der Schießbude. Die Bassgitarr, Jan Oehlerich. Wo ist sie? Der Mann, ach, das ist der junge Mann in der dritten Reihe, ja. Ich hab vorhin gesagt, da braucht man ein Opernglas oder so, aber so klein ist der nicht. Keyboard, Akkordeon, Saxophon, Gesang, Rolf Oehlerich. Familienbetrieb, finde ich schön. Gitarre und Gesang, Michael Pichmann. Die Mandoline ist neu. Das ist der Klaus. Den kennen wir sicher schon irgendwo. Der ist sehr bekannt. Der steht hier noch nicht drauf. Nee, nee, ist richtig. Steht noch nicht drauf. Hier steht Mandoline, Wilfried Nöckel steht hier. Ja, ja, der ist, doch, der steht da drauf. Wir nennen ihn noch Wilfried. Hier steht Wilfried drauf. Er hat sich so verändert. Hat sich verändert? Okay, gut. Und der Mann an der Front, Gesang und Gitarre, Friedel Vogels. Du bist auch noch da. Aber der Name stimmt noch. Da bin ich doch zufrieden, dass ich alles falsch hier habe. Aber davon abgesehen ist eure Karte, ne? Ja, ja. Ich bin unschuldig, zwar nicht immer, aber diesmal. So, ihr Lieben, ja, ohne Zugabe kommt ihr hier nicht weg. Haut rein. Machen wir doch, ja. Ming eetste Fründin, dat wor dat Meiers Kättche, un ich fuhr mem Rädche Dag för Dag zo hin. Et Meiers Kättche fuhr domet om Rädche, un dann dät et laache, su wie de Sonneschin. Un dann dät et laache, su wie de Sonneschin. besser, wo ich geh. Wenn ich uns en der Stroß, un wo ich met mingem Rädche, met drei Gäng do durch, do wor för mich et Loss. Manches Kättche op der Gass, dat hät mich dann och om Rädche gesinn. Un sich daach, ich ben Kättche, ganz decke Stein em Rädche dren. Un jetz met alle Mann zesamme! Ming eetste Fründin, dat wor dat Meierskättche. Un ich fuhr mem Rädche Dag för Dag zo ehr. Et Meierskättche fuhr dann met om Rädche. Un dann dät et laache, su wie de Sonn schient. Un dann dät et laache, su wie de Sonn schient. Et 14 kom ich en de Lehr, als ich Stall hatte, do dät ich ganz god verdeene un bal schon hatt ich e Moped vür de Dür. Och nevvenaan, der Groß Mattes, dä wor schon Gesell, hatt mih als ich. Un et Kättche vun dem Mattes, em Auto, dät mich ganz einfach richtig. Ming eetste Fründin, dat wor dat Meierskättche. Un ich fuhr mem Rädche Dag för Dag zo ehr. Et Meierskättche fuhr dann met om Rädche. Un dann dät et laache, su wie de Sonn schient. Un dann dät et laache, su wie de Sonn schient. Su, loss mer eine zesamme schunkele. Eines Dags muss ich fott. Erus us Köln un Aalpott. Sing Mamm, die kräg ald richtig verzählt, jo. Doch dä linke Hans, dä dät wih. Blotwoosch, Kölsch un lecker Mädche, dat wor för et Kölsche unglöcklich ze sinn. Blotwoosch, Kölsch un lecker Mädche, dat fings de nor hee em Kölle Café. Hügg, moin un moin, Anton. Och, do woodt dä Pieper nochmol ass klor. Im dät jetz weh, sagen Sie jetzt, jo. Kann ich verstonn. Ich su ald ungerwägs. Blotwoosch, Kölsch un lecker Mädche, dat wor för et Kölsche unglöcklich ze sinn. Blotwoosch, Kölsch un lecker Mädche, dat fings de nor hee em Kölle Café. Zoeets en Kölle. Boah, jetz, wat es dat? Wat meint ehr wall? Ich weiß et. Dä es en Kölsch un en Flönz opgewaht. Op Kirmes hät hä jetz kennegeliert. Dat dreht vun nevvenaan. Nächste Woch ald, do weed schon widder en Huhzigg gefiert. Un die fiere mer jetz met üch zesamme. Blotwoosch, Kölsch un lecker Mädche, dat wor för et Kölsche unglöcklich ze sinn. Blotwoosch, Kölsch un lecker Mädche, dat fings de nor hee em Kölle. Künne mer dat noch met alle Mann zesamme singe? Jo, maache mer! Un jetz maache mer dat och noch op Holländisch. Mer singe vür. Vielen, vielen, vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Zeigt uns alle die, die dat nit wesse, dat die Kölsche och ens höösch singe künne un zohüre künne. Freut euch mit uns op Woosch un Wöschche. Dag zesamme. Do sin mer, ne? Fein, do sin mer, jo. Ich ben hügg god gesennt, Jung, jo. Do och? Jo. Jo, ich och. Woröm bes do dann god drop? Jo, ich wor beim Dokter. Ich kann jetz mi suffe. Wat kanns do? Ich kann mi suffe. Jo, ich han nämlich ming Platz jetz em Balg dren, hät dä gesaht. Dä hät gesaht, ich hätt en Organverschiebung. Jo, wat häs do? En Organverschiebung. De Lever es am Ärsch. Herrlich, wa? Dat es winnigstens zo Engk. Es beklopp. Jo, jo, wat bes do dann esu glöcklich, he? Jo, wäge dem Trauerfall bei mir en der Famillich, ne? Jo, sag, es et bei god, do freut mer sich doch nit. Jo, doch, pass op, muss ich der verkläre, ne? Jo, dann verklär ens. Ming Tant es doch gestorve, ne? Jo. Un ich wor dä, dä se am winnigste nit ligge kunnt, ne? Do moot ich die Beerdigung maache. Och, jo. Sag ich der. Pass op. Et fing schon en der Vörbereitung aan, ne? Jo. Et Tant Röschen wor jo su neugierig, ne? Wollt se ehr Gravdöschen us Glas han, öm nix ze verpasse. Es et dann jetz? Sag ich der. Un dann hatt ich zo minger Schwester gesaht, et soll ene Kranz besorge. Kütt dat met enem Blech Streuselkoche aan. Et gov keine Kranz mih. Dann die Musik en der Kapell. Hät ming Mutter gesaht, och, dat maach ich. Han ich gesaht, god, han ich nix met am Hot. Op eimol leef do Highway to Hell. Han ich direk op de Knopp gedrück. Jo, dat wor god, jo. Dann kom de Oma. Hät gesaht, ich han e Gedeech geschrevve. Wells de et hüre? Ich kann et uswendig. Ich weiß et nit esu genau. Alsu, Tant Röschen, okay. Uns Tant Röschen litt hee verbrannt in ihrem Döschen. E Läve lang hät se gequalmt wie ene Ovve, jetz hät se et geschaff un es beim Herrgodd do bovve. Nun litt se hee, wie mer se all kannte. Wie en Zigarett em Aschebecher, en verbrannte. Wie gesaht, zom Abschied dun mer noch mal dankend winke, denn et Erbe dun mer ab morge verdrinke. In aller Trauer dürfe mer ävver nit vergesse, später gitt et bei mir noch jet ze fresse. Ajuja. Mein Godd, doch nit, dat es jo furchbar, wat die do gemaht hät. Jo, jo. Es jo schlemm. Oh. Schrecklich, ne? Jo. Es su, ne? Ävver weiß de, woröm ich glöcklich ben? Nä. Weil ich alles geerv han, ne? Oh, dat es ävver schön, Jung. Dat freut mich. Kanns de direk ens hee för die, ne? Un dann han ich alles beim Kaatespille met minger Schwester verlore, ne? Es alles verlore. Alles verlore han ich widder, ne? Ävver nor wäge der gezinkte Kaate. Wat? Ding Schwester hät de Kaate gezink. Do häs et ganze Erve verlore un bes och noch glöcklich deswäge. Nä, ich hatt die Kaate doch gezink. Jo, woröm dat dann? Ming Tant hät 50.000 Euro Schulde, Minsch. Och, es et dann jetz bal god, der Heini hee, bitte doch. Ich gegange, an die Schwester. Alsu, ich gläuve doch. Nä. Häs de dann noch mih Geschwister? Nä, nor die ein, ne? Ävver alles Mädche. Esu vill? Sag ich doch, jo. Mein Godd, ne? Nä, alsu, zigg däm ich däm sing Verwandtschaff kenne, ne? Maach ich Hüng. Künnt ehr mer gläuve. Ävver ding Verwandtschaff he. Jo, wat meins de? Och, he Oma un Opa hatte des Dag, als wann et su die Döns zo Hus. Jedes Mol, wann hä en sing Stammkneip geiht, do es de Oma am Kriesche, do. Richtig decke Trone es dat am Böcke. Jo, un do säht der Opa nix? Jo, der Opa süht dat jo jo nit. Wie, dä süht dat nit? Dat muss ich der verkläre. De Oma, ne, die es nämlich esu am Schiele, der laufe beim Kriesche de Trone am Rögge erav. Esu schlemm es dat, jo. Die ärm Frau. Jo, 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 jo. Furchbar es dat, ne? Ich han ävver noch Biefamillich, ne? Ech? Jo, jo. Ich han noch ene Onkel, die Knoll, us der Eefel es dä. Us der Eefel? Jo. Wat mäht dä dann do? Jo, do kütt doch ming Famillich her. Us der Eefel es se, jo, jo. Dat sin Buure, ne? Minge Onkel, die Knoll, dä hatt och unse Pääd stonn. De Stute Olja wor dat, ne? Ich wor esu klein, hatt ich för der Onkel Knoll ens gesaht: Onkel Knoll, raucht dat Pääd? Jo, wat säht hä? Jo, nä, säht hä. Nä, hatt ich för hin ävver dann gesaht: Jo, ich gläuv, do brennt vun däm der Stall. Jo. Wei. Jo. Jo, wat hatt hä dann gemaht? Jo, do bruchte mer nor noch rude Kappes un Klöß ze maache, ne? Pääd wor jo fäädig, wa? Jo. Mitgefresse, wat fott muss. Schön, jo, jo. Hät dä dann jetz do noch gefees op däm Hoff? Jo, hä wonnt doch met däm aal Koh zesamme, ne? Sag, wie sprichs do üvver ding Tant? Ach du Jeck. Ich mein doch dat Veeh met de Euter do. Met der Milch. Ah, met der Milch? Jo, Milch, dat es üvvrigens schwer gesund, muss ich sage, ne? Kanns de ens merke, us Milch kann mer och vill maache, ne? Do mäht mer nämlich de schöne Erdbeer-Sahne-Likör drus, ne? Un wärm Milch met Rum. Richtig, genau, ne, jo, ne? Un hee, de Pudding met Eierlikör, su ene Jutsch drüvver, ne? Un Quark mäht mer jo och do drus, ne? Quark? Jo. Us Milch? Jo, us Milch mäht mer och Quark. Wie geiht dat dann? Jo, doch, dat hät mer die Knoll ens verklärt, ävver ich gläuv, dat krigg ich nit mih zesamme. En Saach met Allgemeinwesse hee, wann et beim Quark schon widder ophürt. Jo, jo, do weiß et doch selvs nit, he. Alsu, mer künne jo ens versöke, he, dat zesamme ze verkläre, wie dat met däm Quark do gemaht weed, ne? Alsu, do denke mer uns ens, jo, mer denke uns der Quark, su wigg wore mer doch schon. Minsch, waad av, han ich gesaht, he. Alsu, mer denke uns ens su, wie heiß dat Spill? Hee, su en Zertifure denke mer uns ens, ne? En Zertifure. En Zertifure denke mer. Un die mäht dann der Quark. Minsch, waad av, han ich gesaht. Su, un ovve en die Zertifure, sühs de dat? Jo. Do kütt die Milch eren, ne? Ovve kütt die Milch eren. Jo. Un wie kütt die Koh op die Zertifure? Hät die en Kletterstang oder wat hät die? Die Koh kütt natörlich nit op die Zertifure. Nä, die Koh kütt doch nit drop. Die häut nor der Euter drüvver, oder wat? Och, es et jetz bal god. Die Koh hät doch gar nix domet ze dun. Wie, die Koh hät domet nix ze dun? Einer muss doch för der Quark verantwortlich sin. Och, es et jetz bal god, Minsch. Alsu, die Koh weed natörlich vürher unge gemolke. Jo, jo, die Koh weed vürher unge gemolke. Dat bruchs do mer hee jo nit vürzekäue. Die hät die Euter jo nit zwesche de Hörner hänge. Och, es et, Minsch, he, alsu, jetz hür mer ens zo. Alsu, der Quark weed vürher unge gemolke. Jo, jo, der Quark. Do mähs mich ganz beklopp hee, als wann der Quark weed vürher gemolke. Der Quark weed vürher unge gemolke un die Koh rührt dat met dem Stetze vum. Jo, jo, met Secherheit, ne? Alsu, die Koh weed vürher gemolke bes op de letzte Droppe. Bes op de letzte Droppe? Jo. Dat mähs do? Ich? Dann gehürs do op et Finanzamt. Jo, woröm dat do? Dat jo och de letzte Droppe sin em Russ. Och Minsch, do, he. Alsu, die Koh weed vürher gemolke un zwar elektrisch. Jo, wat geiht et dann do ze laache? Minsch, ich ben beklopp. Die Koh weed vürher elektrisch gemolke. Dat gläuvs do selvs, elektrisch. Jo, die weed elektrisch gemolke. Wo hät die Koh dann en Steckdos, Minsch? Och Minsch, do Heini, he. Elektrisch, säht hä, he. Schlemm. Mein Gott. Dat mäht met dir widder keine Zweck, ne? Loss mer vun jet anderem schwaade. Ah, jo, vun wat wells do dann jetz hee? Ah, loss üvverläge, wat gitt et dann su all, ne? Wedder es schön, ne? Häs de eigentlich jetz en feste Fründin? Ich? Jo. Nä, immer noch die Schwabbelige. Woröm? Ihr lacht, ich muss regelmäßig auf der Couch schlafen nach dem Witz. möchte nicht erkannt werden. Ich glaub, ja, sonst kumm ich doch nit mih eren. Ah, he, do es se widder. Ich han dat widder, ne? Ich ben ävver schwer fruh, dat do met der do zesamme bes. Sons wööds de mir nämlich noch mih op de Nerve gonn. Un ich ben eh schon su e schwaches Wese immer, ne? Jo, do schwaches Wese, ne? Dat es immer schön, wann mer zesamme sin. Oh jo. Jo. Wann ich mich do su dran zoröckerenne, wie mer zwei beide us doch kennegeliert hatte, wa? Och, en der Schull, ne? Jo. Oh, dat schön, ne? Do wors genauso neu en der Klass wie ich, ne? Un wat hatte mer der Lehrer gefopp, ne? Als hä do gefrog hät, wat dinge Vatter mäht, ne? Jo, wie hä dat gefrog hät, hatt ich der gesaht. Der, wat? Minge Vatter? Do kanns och ding Mutter nemme, die... Jo, nemm ich jetz de Mutter, die mag ich och, ne? Wie dä mich dat gefrog hät, wat ming Mutter mäht, hatt ich däm gesaht, dä sitz en der Klapsmöhl. Jo. Jo, un dann dinge Vatter, ne? Jo, jo, wie hä mich dat gefrog hät, han ich för in gesaht, hä söß en der Trinkerheilanstalt. Ävver ding Antwood op dieselve Frog wor och nit schlääch, wa? Nä, als hä mich gefrog hät, wä minge Vatter es, han ich gesaht, dat weiß ich nit. Minge Papp meint immer, ich künnt och vum Esel sin, ne? Jo. Ävver dann es dä fass us der Botz gesprunge, ne? Als do im do gesaht häs, wat dinge Broder mäht. Wat? Dat minge Broder op der Universität es? Jo, jo. Jo, han ich för de Lehrer gesaht, minge Broder sitz op der Universität, wa? Hä sitz en Spiritus un hät zwei Köpp. Ah, dä han mer jo dran kräge do, ne? Ach, herrlich. Do woss ich, dat mer met däm de Schullzigg jo nit esu lang führe künnt, ne? Jo, allzo lang hing se jo dann och nit mih, ne? Nö, han mer uns gedaach, wann mer nix mih liere, künne mer jetz wat verdeene, ne? Su e bessche jet, ne? Ich han jo dann och direk op der Hunderennbahn aangefange, ne? Häs de do de Wette aangenomme? Nä, ich wor Jockey. Dä Sprettel, he. Jo, ich hatt jo en der Oper, en der große Oper zo Kölle, hatt ich jo aangefange. Do stundt die Bud noch, ne? Jo. Do kanns jo singe, ne? Ich vergess dat immer, ne? Jo. Kanns do hee die Trittleider oder wie dat do heiß? Su, stehn se hu, Jon, do. Jo, maach. Jo, pass op. Jetz ben ich ävver. Jo, halt dich god fass, ne? La, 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 la. Jo, do luurs de, wa? Un hee en Moll geiht dat och? En Moll? Met Aanlauf. Andere Sigg. Jo, pass op. Moll, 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 moll. Wa? Hey, ich kann dat nit, ne, sag ich. Jo. Ah, un dann han mer ävver widder zesamme gearbeidt, ne? Jo, op der Baustell wor. Hey, dat wor ävver och en schwer fiese Biestche Sauerei do, ne? Jo, kumm, hätte mer gewoss, dat die do nor ein Schöppkar han, hätte mer die nit för en Kess Kölsch verklopp, ne? Jo, jo, jo. Un dann hätte mer och nit de widderliche Flüssigbetong do met de Häng drage müsse, ne? Jo, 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 jo. Ävver de Meester hatt ene Heidenspass bei uns ganze Schöpperei, die mer do de ganze Dag gemaht han. Jo, mir nit, donoh bruchte mer eets Erholung. Jo, do wore mer en Urlaub. Op ener Wallfahrtstour wore mer, ne? Vun der Rheinquell bes en unser wunderschön Kölle. Oh, herrlich wor dat, ne? Ävver der Start, dä wor widder su en große Katastroph. Wiesu dat dann? Jo, do Jeck, häs mer doch ald widder nit gesaht, dat mer doch getrennt vunenander lossgonn. Stundt ich do em Ies un hatt met Fröttche do avgefriert, ne? Wor et esu frisch? Hür mer op, et hät nit lang geduurt, do wör ich doch vun su ener Eisbärfamillich adoptiert woode. Die han bestemmp gesinn, dat do e dick Fell häs, ne? Jo, dat kann god sin, wa. Ävver ich wor och fruh, dat mer dann widder zesamme lossgonn. Jo, do sin mer nämlich dann mem Kanu, dat muss mer sich ens vürstelle, wa? Mem Kanu üvver der Bodensee, treck Richtung Basel. Dat wor jo, dat maach ich nie mih met däm. Nie mih, nie mih. Jo, wat dann? Ich hatt mich doch opgeräg, hatt widder do. Do dich? Jo, jo, ich wor vörre en däm Kanu un hing en der Luff am Paddele, nit do. Jo, jo, ich wollt doch do hinge die ganze Arbeid maache. Do widderliche Fressklötsch. Ich ben met de Paddel nit ans Wasser dran gekumme, weil ich su hoh en der Luff hing. Jo, dann fress jetz mir un hür mer met dingem Theater op. Jo, jo. Ich soß do hinge un moot mer ald bal ene Schnorchel aandun, weil do do vörre nit esu vill Geweech häs. Ich kumm mer bal vür wie su U-Boot do hinge. Jo, sag ich. Schlemm wor dat. En Basel aangekumme, han se dann zo uns gesaht, mer solle uns de Prädigerkirch ens aanluure, ne? Jo. Dat wor schön, Dinge, die Kirch do, ne? Moot mer ävver och ald widder direk an unsere schöne Dom denke, wa? Jo, schön wor. Jo. Ävver sag, wäm gehürt der Dom eigentlich? Mein Gott, dä stellt mer immer Froge, he, ne? Do muss ich och ens met fäädig wääde, do Knallkopp. Der Dom gehürt dem Wölki. Mei, dem Wölki? Jo, jo, dat weiß mer doch. Mein Gott, muss dä ävver jet an de Föß han, ne? Jo, do sähs de jet, ne? Wie kütt dä dann an su vill Geld? Jo, alsu, wann de mich esu frögs, ich gläuv, dat kütt vum Lotto. Jo, künns de, dä mäht der ganze Dag jo do si Krützche, jo, ne? Jo, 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 jo. Alles möglich. Künnt mer bal meine, dä ärme Jung, dä spölt sich nit bei de ganze Krützche, die dä do vun morgens bes ovends am Maache es, ne? Jo, ne? Ävver irgendwie muss hä die paar för dat Dinge jo zesammekriege, ne? Jo, billig es die Mäd bestemmt nit, ne? Nä, dat stemmp, dat stemmp. Un dann hät hä jo och jeden Dag do sing ganze Verwandtschaff setze. Die muss hä och eets an et Fresse krige, ne? Jo, sing ganz Bröder un Schwestere do, jo, ne? Jo, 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 jo. Dä hät en groß Famillich, dä Jung. Jo. Dat wor jet, ne? Jo, jo, do sin mer widder noh Karlsruhe, ne? Jo, Karlsruhe. Do wor et esu drüch, do wor et heiß un drüch. Och, hür mer op, do es mer direk der Schweiß eruvver un erav gelaufe, su heiß wor. Un et wor esu drüch, dat künnt ehr üch jo nit vürstelle. Do wor et esu drüch, do sin die Böm de Hüng hingerher gelaufe. Jo, su drüch wor et. Furchtbar. He, un dann dat Stussdier do vun der Fächerbud. Jo. Sull dä Schmall sich ene Fächer kaufe, ne? Hät dä eimol met gefächert, wor dat Ding kapodd. Jo, do ben ich evve dobei, dat Puzzledier do vun der Fächerbud gegange un hät mich direk beschwert un dat vürgemaht, weil dat dresstüre Drecksdinge do direk kapodd gegange es beim eeschte Mol do. Mein Gott, krieg ich ene rude Kopp, he. Schön, ne? Furchtbar. Do säht dat för mich. Nä, dat es jo nit wohr. Doch, hät dat, jo, jo, hät dat mich gefrog, wie ich dä benutz han. Wor dä direk sprochlos, ne? Jo. Ne? Han ich gesaht, wie soll dat dann funktioniere? Ne? Jo. Jo, do hät dat för mich eets gesaht, dat künne Se met unsere Fächer nit maache, ne? Un do hatt ich dat aangeluurt, do säht hä ävver och direk, Se müsse de Fächer stillhalte un mem Kopp schöddele. Jo, däm Stussdier hätt ich am leevste ens der Kopp geschöddelt, do. Die Tröttel. Do wor jet loss, ne? Furchtbar. Ne? Do sin mer dann och direk wigger noh Mannheim, ne? Jo. Jo, Mannheim, dat muss mer och ens erlevve, ne? Dat es, do es jo nix. Jo, Mannheim, dat es, wie soll mer sage? Jo. Dat wor do, et wor anders. Jo, et wor anders schön, ne? Jo. Do wor jo nix. Do hatte mer uns e Tandemrad gelient un sin domet einfach wigger noh Ludwigshafen, ne? Jo, op dem Fahrrad hatt ich mich direk noh vörre gesatz, domet ich vun dem Sprettel her nit die blöd Fress de ganze Dag sinn muss. Wess de, darf ich vürstelle, die Woosch, die in Fleisch gepresste Freundlichkeit. Jo, do. Mensch. Ach, herrlich. En Ludwigshafen aangekumme, sin mer dann direk en et Wilhelm-Hack-Museum, ne? Dä hät die ganze Bud do voll Kuns. Do wor, ne? Hack säht mer jet. Hack. Sage Se, der Hack, ne? Jo. Es dat dä vun de Frikadelle? Dat es dä, boah, do denks widder nor an et Fresse, ne? Mein Gott. Dat es, dä hät hee domols en Import- un Exportfirma för Strümp gehatt. Jo. Dä hät met Frikadelle nix am Hot. Jo, ävver Hack. Boah, ich sag nix, ne? Jo. Vun Ludwigshafen sin mer dann widder noh Mainz. Mainz es jo och su en sogenannte Fastelovendshochburg, ne? Jo, sage Se üvver sich selvs, jo, ne? Hee, kenns de eigentlich der Ungerscheed zwesche Mainz, Kölle un dat eine do hinge? Oh, ich well dir dat widder nit sage. Nä, dat es su fies, ne? Krige mer su Belag op de Zung, dat es ganz furchtbar, die Leute do, ne? Jo. Kenns de do der Ungerscheed em Fastelovend? Nä. Do muss ich dir verkläre. Also, pass god op, ne? Die en Mainz, jo, die Mainz, die größe immer su met links, ne? Sühs de dat? Jo, ich ben jo nit blind. God, ne? Un die en Kölle, die maache dat met rähts esu. Sühs do dat? Häs manchmol jet Fett op de Brell do, ne? Su maache die immer, ne? Jo. Jo, un die en Düsseldorf? Jo, die sin jo e bessche blöd, ne? Halde Se god fass, ne? Die en Düsseldorf, die sin jo jet blöd, die maache immer esu links un rähts, un dat weed schon richtig sin, ne? Muss mer die eets erkläre. Also, die nix met ze dun, ne? Jo. Jo, un dann kütt koot donoh nor noch Wiesbaden un Koblenz un dann sin mer mem Scheff am Drachefels vörbeigefahre, ne? Oh, schön. Jo. Der Drachefels erinnert mich immer an ming Fründin, ne? Jo, sag, dat met dinger Fründin, dat muss de mer jetz ens verkläre, ne? Wie kanns do met der eigentlich esu glöcklich sin? Dat verstonn ich nit. Jetz guck nit op die Teller. Dat litt ävver och am Drachefels, dat ich met der su glöcklich ben. Bei dir. Dat litt am Drachenfels, dat ich met der su glöcklich ben. Jo, woröm dat? Als ich die kennegeliert han, ben ich met der do erop, ne? Jo. Han mer uns unge su ene Esel gehollt, ne? Jo. Wollt der Esel nit dat Gepäck drage, ne? Do hät ming Fründin der Esel aangeloot un hät gesaht: „Eins.“ Do sin mer wigger gelaufe. Aha. En der Medd hät der Esel minger Fründin su en de Fott gebesse, ne? Do bes do glöcklich woode. Nä, do noch nit. Hät der Esel ävver och vill ze bieße, wa? Jo, jo, e bessche jetz. Do hät ming Fründin der Esel aangeloot un hät gesaht: „Zwei.“ Dann ovven aangekumme, un do hät dä usgetrodde, der Esel, ne? Dann hät ming Fründin gesaht: „Drei.“ Un peng, hät die der Esel erschosse. Mein Godd, dat ärme Veeh. Kann die doch nit maache. Jo, han ich och gesaht, ne? Jo. Jo, dann hät se mich aangeloot un hät gesaht: „Eins.“ Herrlich. Ich gläuv, do wör ich met der och direk glöcklich woode, wa? Jo, sag ich nix, ne? Jo, jo. Un koot ävver nohm Drachefels, ne? Mer wore jo noch nit do, ne? Alsu zo Hus, ne? Kom der Höhepunkt vun unserer Wallfahrtstour. Unser wunderschön Kölle. Jo. Do kütt mer nämlich dann ganz langsam en Zündorf eren. Vörbei an Westhofen un Rudekirche. Jo, dann kütt die eeze schäbbige Bröck, ne, koot vör Poll un Bayenthal. Dann kommt de Poller Wiesen un die nächste schäbbige Bröck. Gesundheit. Mein Godd, du. Ich gläuv, dä hät sich direk ene Meter zeröckgeschosse, du. De Poller Wies un dann die nächste schäbbige Bröck. Links süht mer dann der Friedens- un Römerpark, ne? Un rähts der Düxehaven. Dann kütt koot vör de nächste Bröck noch der Rheinauhaven met singer Krangebäude. Et Schokolademuseum un de Düxer Bröck. Un dann fängk et bei jedem Eenzelne aan ze kribbele. Als eetstes süht mer de Aldstadt en all singer Praach. Un staats steiht Groß Sankt Martin em Sunnesching meddendren. Et Hätz steiht ganz, gitt et jo nix ze laache, he. Dat es e schön Stöck, wat mer jetz maache. Jo. Et Hätz steiht ganz, ganz leis em Rhythmus vun enem kleine Trümmelche. Un hä begröß jeder einzelne Minsch met dem us dem Hätz vun Kölle. Dä do, dat es Heimat. Uns Heimat es schon schön. Jo. Dat künne vill och nit verstonn. Sin mer ens fott un kumme dann zoröck. Fahre met der Bahn üvver de Düxer oder Hohenzollernbröck. Sin der Dom un sin mer och kapodd. Dat besondere Geföhl vun Heimat geiht em Levve nit mih fott. Han mer em Aug e Trönche och stonn, singe mer einfach: Ich möch zo Foß noh Kölle gonn. Mer sin widder zo Hus bei Kölsch un Klaaf. Drum roft met Woosch un Wöschche: Kölle Alaaf! Selver schuld. Hab ich su gewollt. Jo. Ach, he. He, do fällt mer grad jetz en, ne? Jo. Do evvens moot ich op dich jet widder waade. Kanns do mer ens sage, wo do wors? Bei de Schötze. Jo. Ich wor bei de Schötze, ne? Jetz mähs do mich ävver Sproch. Jo, su e bessche jetz. Jo. Do wor et schön, wor et doch, ne? Jo. Jo. Ävver jetz han ich en Frog an dich. Et es kein blöd Frog, als widder, ne? Jo, dat weiß ich nit, ne? Ah, dann scheß ens loss. Sag, wat maache die Schötze eigentlich? Dat es en saublöd Frog, ne? Alsu pass god op, die stonn do, ne? Jo. Su. Un dann scheeße die do der Fuhl av. Un wann se dä... Dat Gliche han ich met däm och gemaht, ne? Wat häs do? Jo, der Fuhl avgeschosse, Minsch. Ne Grund zom Fiere wor dat met däm nit, ne? Zom Suffe, jo, verstonn ich, die Schötze, ne? Dä hee hät widder su klein, dat dä freie Eintritt em Freizeitpark kritt, dä hee die Fresse su groß oprieße. Ne? Pass op, ich han e Rätsel för dich, wo mer do grad bei däm Fuhl sin. Ah, wat widder för... Jo, jo, e Rätsel, pass op. Wat passeet, wann der Geier usstirv? Jo, dat weiß ich doch nit. Ne? Do es dä fott. Jo, un wat heiß dat? Och Minsch, woher soll ich et dann wesse? Soll ich dir dat ens verkläre? Verklär et mich ens. Alsu, wann der Geier usstirv, ne? Dann bes do. Ich? Jo, jo, do. Warum? Ganz offiziell. ganz offiziell. Der hässlichste Vugel op der Welt. Jedes Mol krige ich dat av. Jedes Mol krige ich dat. Jo, jo. Ich ärme, dicke Woosch, ne? Jo. Jo, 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 jo. Ävver jetz noch ens do hinge, do hatt ich evvens op dich gewaadt. Wo wors do? Jo, do en der Heck eröm. Jo, dat han ich gesinn. Wat wor dann do loss? Pass op, mich wollt do e Mädche bötze, ne? Ävver wie do jeck bei mich aanköms, hatts do die Botz noch op. Jo, ich ben för dem Mädche fottgelaufe, ne? Jo, woröm dat dann? Jo, die stundt op eimol nevve mer, ne? Am Pissbecke, ne? Do wor dat bestemmp ming Cousine, wa? Ding Cousine? Jo, et Conchita Woosch wor dat. Herrlich. Schön. Nä, nä, nä. Nä, ich ben jetz fott, jo, ne? Ich gläuv, söns schläg dä mich kapodd. Schluss jetz met dem kölsche Klaaf. Woosch. Un Wööschche sagen Kölle Alaaf. Dankeschön. Soll ich üch zwei ens jet sage? Vun üch bruche mer mih. Weil dat fählt Kölle. Echte kölsche Tüppenrede. Hervorragend vorgebracht. Un ich muss ganz ehrlich sagen, ich hab se heute das erste Mal live gehört und ich hab mir jetzt gedacht, schade drum, weil es hat sich echt gelohnt. Ihr wart Spitzenklasse. Ich darf se üch koot vürstelle. Dat es der Daniel Thelen, die Woosch, der Schmal, jo, ne? Un der etwas breitere, rähts nevve, der Marco Ages. Ich gläuv, ich hoffe un ich wünsche üch, dat mer üch noch vill, vill öfter sieht. Och nit nor en su nem kleine familiäre Kreis, wie mir dat hee sin, sondern ehr hat die große Bühne verdeent. För minge Meinung, un ich gläuv hee för die Meinung hee vun de Lück, wor dat hervorragend. Un mir wünsche üch widder su vill Spaß un Erfolg för de Bühn. Vielen Dank, herzlichen Applaus, Woosch un Wööschche. Ävver se han et selver gesaht. Un ehr wesst, em Sommer, wann mer eigentlich keine Fastelovend han, mir maache et nit selver. Ävver wä de löstige Nippeser kennt, die wesst, manchmal erlaube mer uns su Dinge. Un dat maache mer jetz. Op Woosch un Wööschche. Dreimol hätzlich. Kölle! Woosch un Wööschche! Löstige Nippeser! Und das ist was ganz Besonderes, wenn wir das machen. Vielen herzlichen Dank, wir sehen uns wieder. Woosch un Wööschche. Dat es doch gar nit fair. Su, ich dät sage, mir fange ens aan. Die Lück, die mich noch nit kenne, die liere mich jetz kenne. Ich sag üch nor eins, es wird grausam wääde, ne? Nor, dat ehr Bescheid wesst, ne? Mir fange einfach ens aan met däm, wo ich met aangefange han, met de Boore. Auf geht's. Rut, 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 rut sin de Ruse. Ruse, die ich an dich verschenke. Du bes mi Hätz, du bes mi Glöck, du mähs mich immer noch verröck, och noh all denne Johr. Jetzt kommt ein Lied, das hab ich damals für mich selber geschrieben. Häs do de Zäng en de Häng, dann es gewess, dat do kei 20 mih bes. Och die Hoor, die falle us, doch kei Problem. Dat Toupet, dat sitt spack un bequem. Häs do de Zäng en de Häng, dann es gewess, do Du häs jetz e Gebess. Och die Hoor, die falle us, weil dat eimol kumme muss. Irgendwann em Levve es för jede Schluss. Sitz och der Sensemann mir schon em Nacke. Der Schlawiner, dä mäht jeden Bank. Och ming Knoche, die sin ald am Knacke. Frog mich selver, wie lang ich noch han. Och ming Pump, die well nit mih. Die geiht jetz langsam en de Knee. Häs do de Zäng en de Häng, dann es gewess, dat do kein 20 mih bes. Och die Hoor, die falle us, doch kein Problem. Dat Toupet, dat sitz spack un bequem. Häs do de Zäng en de Häng, dann es gewess, do häs jetz e Gebess. Och die Hoor, die falle us, weil dat eimol kumme muss. Irgendwann em Levve es för jede Schluss. Pass op jetz. Immer öfter muss ich jetz zom Dokter. Un dä hät mir et letz schon gesaht: Wann ich widder su rauche un suffe, es et Eng för mich bal aangesaht. Doch minge Doc, dä schwaad jein vill. Loss mich doch levve, wie ich well. Jetz ehr. Häs do de Zäng en de Häng, dann es gewess, dat do kein 20 mih bes. Och die Hoor, die falle us, doch kein Problem. Dat Toupet, dat sitz spack un bequem. Häs do de Zäng en de Häng, dann es gewess, do häs jetz e Gebess. Och die Hoor, die falle us, weil dat eimol kumme muss. Irgendwann em Levve es för jede Schluss. Häs do de Zäng en de Häng, dann es gewess, dat do kein 20 mih bes. Och die Hoor, die falle us, doch kein Problem. Dat Toupet, dat sitz spack un bequem. Häs do de Zäng en de Häng, dann es gewess, do häs jetz e Gebess. Och die Hoor, die falle us, weil dat eimol kumme muss. Irgendwann em Levve es för jede Schluss. Och die Hoor, die falle us, weil dat eimol kumme muss. Irgendwann em Levve es för jede Schluss. Dankeschön. Jo, ich well üch jetz verzälle. Der Tommy es usgetrocke, ich han en neue Wonnung. Ich ben quasi vun Köln-Höhenberg noh Flittard getrocke. Un en Flittard es jo et Klärwerk, ne? Ich weiß jetz nit, ov dat am Klärwerk litt. Op jede Fall, ich wonne jetz do. Un do gitt et alsu Dausende vun Möcke. Möcke. Möcke, Möcke un noch ens Möcke. Kennt ehr dat? Weiß Bescheid, ne? Die Möcke, die maache Möckestich un Möckestich, die Möcke. Ich han jetz e neu Leed gemaht. Dat es för die Karnevalssession 2009, 19, 2009, jo, dat es et Alder. Dat es, bitte habt Mitleid mit mir. 19 es et jo schon. Es schon widder, jo, es schon widder, ich werd jo wahnsinnig, ne? Ich möchte euch das mal, ich bin mal gespannt, wie ihr drauf reagiert. Vielleicht, also wenn ihr jetzt sagt, das ist eine Scheißnummer, dann mach ich ja keine CD davon, ne? Okay? Wir probieren es aus. Mal gucken, ob ihr Spaß dran habt oder nicht. Dat Leed heiß Möcke maache Möckestich, Möckestich, die jücke dich. Auf geht's. Jedes Johr datselve, wann der Sommer kütt, kumm ich nit zom Schlofe, weil et widder jück. Et flüg mer öm de Ohre, dat mäht mich su verrück. Ich dät se bal erschlage, die gottverdammte Möck. Die Möck, die gottverdammte Möck. Möcke maache Möckestich, Möckestich, die jücke dich. Do sühs se nit am Dag, se steche en der Naach. Möcke maache Möckestich, Möcke Jöckestich, die jöcken dich. Es jöck et he, dann jöck et do, dat es doch wall nit wohr. Es jöck et he, dann jöck et do, do kumm ich nit drop klor. Dann dät ich se jage, durch die ganze Bud. Ich nemm mer jetz de Knöppel un schlag die Mück jetz dud. Ich kann se nit erdrage, nä, han ich en Wod. Ich dät se gään erschlage, doch der Knöppel wor ze god. Die Mück, die gottverdammte Mück. Mücke maache Mückestich, Mückestich, die jöcken dich, do sühs se nit am Dag. Se steche en der Maach. Mücke maache Mückestich, Mückestich, die jöcken dich. Es jöck et he, dann jöck et do, do kumm ich nit drop klor. Es jöck et he, dann jöck et do, dat es doch wall nit wohr. Mücke maache Mückestich, Mückestich, die jöcken dich, do sühs se nit am Dag. Se steche en der Maach. Auch gut, ja, auch gut. Mückestich, Mückestich, die jöcken dich. Es jöck et he, dann jöck et do, dat es doch wall nit wohr. Es jöck et he, dann jöck et do, do kumm ich nit drop klor. Do kumm ich nit drop klor. Hät doch jeder erläv schon, ne? Ävver do häs, dat wor en Idee. Die steche op de Plaatz, dat hätt ich noch met engebaut. Su, jetz. Komm, ich bring dich wieder zu deinem Plätzchen. Moment, Moment, wie sich dat gehört, ne? Kavalier alter Schule. Komm, zack, zack. Ja, künnt ehr och noch. So. Darf ich dir deine Tochter wiederbringen? Bitte schön, auf Wiedersehen. Danke, Liebchen. So, jetzt, man kennt mich ja auch, ich singe unheimlich gerne Walzer, weil ich finde das einfach schön, dat gehört zu Kölle. Ich hab da ein Lied gemacht, und zwar geht's um eine Kneipe, und zwar ist im Grunde genommen jede Weet, fast jede Weet, jede zweite Weet heißt in Kölle Jupp. Ne? So. Un üvver der Jupp han ich e Leed gemaht, dat pass em Grunde genomme op jede Kneip. Dat Leed heiß Morge, Morge. Auf geht's. Jetzt sollten die Kölschen sich mal in den Arm nehmen. Der Dag es vörbei un de Arbeid, die hät uns geschaff. Weil mir noch nit möd sin, gonn mir noch e Stündche erav. Nevvenaan en de Weetschaff beim Jupp, dä uns iwig schon kennt. Der Kummer vum Alldag hät hee ganz schnell erengt. Un dann geiht et uns god, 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 jo, dann geiht et uns god. Mir blieve all hee bes morge, morge. En der Stadt gonn de Lampe us, ävver mir gonn noch nit noh Hus. Un dann weed et su schön, schön, schön för dich un för mich. Mir setze zesamme em Käzerche, luur ich dich aan. Un danke dem Herrgodd, dat mir uns immer noch han. Der Jupp, unsere Weet, weiß Bescheid un gitt eine us. Zom Dank doför geiht hee noch keiner noh Hus. Jetzt könntet ihr mitsingen. Un dann je. Mir blieve all hee bes morge Morge. En der Stadt gonn de Lampe us, ävver mir gonn noch nit noh Hus. Un dann weed et su schön, schön, schön för dich un för mich. Un dann geiht et uns god, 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 dann geiht et uns god. Warum nit? Dat kann ich och nit. Ich kann och nit singe. Bes morge Morge. En der Stadt gonn de Lampe us, ävver mir gonn noch nit noh Hus. Un dann weed et su schön, schön, schön för dich un för mich. Un dann weed et su schön, schön, schön för dich un för mich. Dankeschön. Ja, also wenn ich immer so meine Veranstaltungen mitmachen darf, wenn ich mal engagiert werde, hier und da werde ich mal engagiert, freue ich mich mal drüber, ne? So, aber ich kann ja immer nicht nur Walzer singen oder Märsche oder so, ne? Aber ich hab mir mal Gedanken gemacht über die Jugend. Ich denke mal, du musst, Tommy, du musst noch ein Lied über die Jugend machen oder für die Jugend machen. Ich hab jetzt ein Lied für die Jugend gemacht. Und ich such mir jetzt mal ein ganz jugendlicher Mensch aus, der wirklich, also einer aus der Jugend. Mein Freund, komm mal gerade mit. Komm mal gerade mit hier, komm mal. Also ich hab mir jetzt einen ganz jungen Menschen ausgesucht. Nun ist das Handy weg. Wir sind noch die ganze Partie von dir immer, ne? Ja, ich weiß, ich weiß, ich weiß. Pass auf. Also, erstmal einen dicken Applaus. Wie heißt du? Klaus. Das ist der Klaus. Ich weiß, wie du heißt, aber die Lücke. Ja, ja, gut, okay, pass auf. So, pass auf. Und der Klaus ist auch einer, der macht auch Musik. Und der hat jetzt hier auch, wisst ihr, was ein Warm-up-Man ist? Also ein Warm, ja, das ist ein blöd Wort, das ist Englisch, ne? Das ist ein blöd Wort, hast du recht. Im Kölsch ist das einer, der dafür sorgt, dass die Leute so ein bisschen Stimmung machen. Das heißt also, dass die von ihren Plätzen sich erheben. Eventuell, mir han et gester en Bad Neuenahr gemaht, hät et funktioniert. Mal gucken, ob et en Köln auch funktioniert. En Polonaise maache. Mir wolle jo e bessche Spass han, ne? So. Und er ist dafür zuständig, wenn du gleich den ersten Ton hörst, dann musst du jetzt die Leute animieren, das ist Warm-up-Man, dass die alle mitmachen, ne? Ich weiß, ich weiß, du bist doch ein alter Profi, also ich denke mal, wenn du das nicht kannst, ne, dann hast du, er ist auch ein Sänger. Mal einen Applaus hier, Applaus, Applaus für Klaus. Ja, wunderbar. So, also der Klaus sorgt jetzt dafür, dass ihr euch alle, hallo? Könnt ihr mich hören? Ich euch auch. Ja, okay. Auf geht's mit „Und ich brenn“. Du musst jetzt die in die Hände klatschen. Auf geht's, Klaus. Drusse es et hell, ich ben der letzte Gass. Man grad wie nevvenbei et letzte Geld verprass. Ich weiß jo, wie dat geiht. Ich weiß jo, wie dat geiht. Met uns, dat es vörbei, doch do, do fällst mir zo. Krieg ich nit us dem Kopp, es räch nit einfach su. Ich weiß nit, wie dat geiht. Ich weiß nit, wie dat geiht. Un ich brenn, wenn ich su an dich denk. Denn do bes e Geschenk. Gläuv mir, ich brenn nor för dich. Un ich brenn, wenn ich su an dich denk. Denn do wors e Geschenk. Nor en 100.000 Johr süht mer mi Leech. Han jede Kompromiss en der Sand gesetz, han mich met mingem Stolz dausendmol verletz. Ich weiß jo, wie dat geiht. Ich weiß jo, wie dat geiht. Jetz wünsch ich, do wörs hee, ich ben noh dir verröck. Wie maach ich dir jetz klor, kumm zo mir zoröck. Ich weiß nit, wie dat geiht. Ich weiß nit, wie dat geiht. Un ich brenn, wann ich su an dich denk. Denn do wors e Geschenk. Gläuv mer, ich brenn nor för dich. Un ich brenn, wann ich su an dich denk. Denn do wors e Geschenk. Noch en 100.000 Johr süht mer mi Leech. Ich ben ech god en manche Saache, doch vergesse fällt mer schwer. Ich kann noch mol en Kölsche siege, doch läuf keiner hingerher. Eure Hände nach oben! Mein Gott, is en Stimmung! Karnevalsgesellschaft. Ich weiß jo, wie dat geiht. Un ich brenn, wann ich su an dich denk. Denn do wors e Geschenk. Noch en 100.000 Johr süht mer mi Leech. Un ich brenn. Dankeschön, die lieben Menschen. Und danke an der Warm-up-Man. Klaus, du warst der Beste heute. Die Show es jetz am Eng. Ich hoff, et hät üch god gefalle. Ich ben ne kölsche Jung, et mäht mer Freud, för üch ze singe. Ich weiß, ich muss jetz gonn, doch irgendwann sinn mir uns widder. Un do drop freu ich mich, denn dat es mi Levve. Ich hatt op Sand gebaut, jedem vertraut, wat jo nit god wor. Ich han doför bezahlt un noch geprahlt, als ich ald längst kapodd wor. Un hügg luur ich zoröck, ov dat jetz god es oder schläächter. Ich fang jet Neues aan, denn su well ich levve. Denn wat wör e Minsch, dä keine es, dä nit als Minsch hä selver es, dä niemols kriesch, dä niemols laach, dä niemols lüch, nie Fähler mäht, doch irgendwann sich selvs gesteiht, su wor mi Levve. Ich kann jetz endlich dun, wat ich ald längst ens gään gedon hätt. Ich han nie jet gesaht, nor noch gemaht, doch ich wor nie glöcklich. Un jetz, do ben ich frei un bruch nit mih op andere hüre. Ich dun jetz, wat ich well, denn su well ich levve. Denn wat wör e Minsch, dä keine es, dä Stelle an alle Leute in ganz Kölle bedanke, dat ich noch en zweite Chance kräge han. Denn et wor domols nit esu schön för mich. Ävver trotzdäm, ich han mich opgerappelt. Mer säht immer, der Tommy, do muss opstonn. Immer widder opstonn en der Pälz, immer widder opstonn. Dat han ich gedon un bedanke mich jetz och för den heutige Ovend hee, dat ich engagiert worden ben. Beim leeve Michael, ne, Dankeschön. Dat mäht widder Spass för mich. Un deswäge sag ich, jo, Kölle Alaaf. Denn dat för ene Minsch, dä keine es, dä nit als Minsch hä selver es, dä niemols glich, dä niemols laach, dä niemols lüg, nie Fähler mäht, doch irgendwann sich selvs gesteiht, su wor ming Leev. Dankeschön. Vielen, vielen Dank. Tschüss. Dankeschön.